Abavyeyi barakwiye kumenya yuko nabo barafise uruhara runini, kumva yuko umwana wanje uno munsi arahejeje, si uwo kuguma kuri televiziyo gusa, si uwo kwirirwa muhira gusa, no ahubwo mundere club yojamwo aje kwiga. Urumva ko n'uwo mwana, uretse ko yari akuze, yarashoboye guca ubwenge, ariko asigaye agiye kugira formation y'iki kintu. Turabateye intege, igihe kiracahari, vacances ntirahera, mubyicime mwitoratoje. Akariko kose uzokora, umenye yuko Imana iri kumwe nawe, kandi ndazi kazoguteza imbere, kazogera naho kagejeje kuri wewe, ku muryango wawe, ndetse no mu babanyi aho ubaye, kandi azobona neza ko uyu mwana uciye ubwenge. Ndabaramukije abakunzi ba Mary Princess na Heaven TV aho muherereye hose. Murazi ko kino kiganiro tuje hano, tuba tuje kubaganira byinshi, ni ikiganiro Tuyage, mukaba mugishikirizwa na jewe Mugisha Krista Benita, ndi kumwe na mugenzi wanje. Abasabye muze kubana natwe, kandi reka ndamusabe rero mugenzi wanje yipresente kugira ngo tuze kuganira tuzimanye. Karibu cyane. Merci. Ego. Ndaramukije bakunzi ba Tuyage, ndaramukije bakunzi ba televiziyo No Repentance No Heaven aho muherereye hose. Ni jewe Ingoro y'Imana Honorine muri kumwe, ariko nkuko yabivuze turi babiri, je na Krista. Ego. Tuje kubagira kiganiro kivuga ngo ku nyifato ijanye n'abana bari mu buruhuko, ishobora kuba nziza canke ikaba mbi. Nivyo tuje kuyaga ko ahanini, ingene bifata, ingene bitwara, uruhara abavyeyi baba bifisemwo. Ego. Ego, ico ndagusaba rero, ndagusaba kudukurikirana, ndagusaba kudutega amatwi, ndagusaba no kugira j'aime, commentaire hamwe na partage kugira ngo ikiganiro gishikire benshi. Murakoze. Muze kugira commentaire kugira ngo tubone ko turi kumwe namwe, niyo tuza kugira na motivation. Donc tubabwire ibintu biryoshye. Mwazi yuko iyo turi kumwe na mugenzi wanje Honorine tuba tubazaniye ibintu vyiza cane, kandi ndazi muraza kuryoherwa. Ego Honorine, rero iyo tuvuze abana bari muri vacances, nibaze ko benshi babitahura, kubera yuko iyo habayeho ibice bitatu vyo kwiga, harabaho n'uburuhuko. Rero ubu ndazi abana benshi bari mu buruhuko bw'amezi 2. Ikibazo nica nibaza, ese ni abana bose baba bagiye mu buruhuko bagira ico bafashije abavyeyi, canke bagira ico bishikanyeko, canke genre bagira ico bafashije abandi bagenzi babo, canke aho baba babaye? Rero ico nivyo bibazo ndiko ndibaza. Sinzi rero ko mu banyeshuri boba bariko baradukurikirana hoba hari umwe amaze kugira ico akoze canke ico afasha abavyeyi. None Honorine, tuvuze abantu bari muri vacances, ndibaza nk'ubu je ngiye muri vacances sinumva n'ikintu nokora. Wowe ubona wokora iki? Gusa Gute wumva ko ata kintu wokora? Oya, gusa nyene nka jewe, kubera ko maze kubona déjà ndakuze, ndashaka kuvuga ati gusa hari abana usanga badashobora kwiyumva ico bashobora gufasha abavyeyi, abagenzi, ko bati ngiye muri vacances ngiye kuryama, Mbega uzi yuko ngiye kuri telefone. Mbega uzi yuko kuri kavuga ngo abana badashobora gufasha abavyeyi, urazi yuko hari abana usanga bafise abakozi wabo? Ego, ntushobora gukora ikintu na kimwe. Urumva neza yuko ngaho maze jewe gusa hariho ingo maze kubona, iyo hageze muri vacances abakozi barabarungika ruguru kugira ngo barabe ko abana babo bogira ico babafashije. Donc buri wese akaba ko umwana agira ico akora, agira ico yitoratoza mu rugo, abone ingene nawe yoronka ico akora kugira ngo vacances zohere afise aho yigejeje. N'ubundi afate nivyo. Iyo abana bageze mu buruhuko, nk'uko wabivuze, harabaho ibice bitatu vyo kwiga. Uretse ko muri ivyo bice haba hariho n'uburuhuko, novuga nka indwi ko nyene rero, ariko uburuhuko novuga ngo bumara igihe kinini, ni uburuhuko iyo ishure riheze, baba bagomba kuja mu rindi shure. Rero ubwo buruhuko akenshi abana baraba umwanya munini bari muhira canke byuma nyene ata kintu c'ishure kibafatiriye. Aho rero abanyeshure canke abana byuma baba bari mu buruhuko, kenshi barakunda kuhahurira, novuga ngo soit bakaheza ataco bimariye Iyo canke vacances ataco yose. ego, canke ataco bamariye, novuga ngo abavyeyi sinzi, canke ugasanga umwana arahejeje, atanguye ishuri. Sinzi ko wabara yuko iyo abanyeshuri batanguye ishuri nko Wowe, je narabaye umunyeshuri, ndazi nawe warabaye umunyeshuri. Ugasanga uratanga irya ndwi ya mbere, ni indwi mu bisanzwe abanyeshuri ariko baravugana ingene vacances yagenze, ingene ibintu vyagenze. Rero ko bavugana amafilms. Byakumva ni ibintu bitandukanye bavugana, ariko hariho ndiko ngerageza kuvuga yuko hariho abanyeshuri canke hariho abana bavyitwaramwo neza n'abandi bavyitwaramwo nabi. Rero hariho bamwe, nk'uko babivuze, bafasha abavyeyi, ariko ugasanga hari n'abandi badafasha abavyeyi. Hari abavyeyi uca usanga batangiye kwirukana, bon, si ukwirukana, ariko abakozi ugasanga babahaye akaruhuko, bavuga ati: "Weduga ruguru," kugira ngo dimo arabe ko umwana wiwe hari ico yomufasha, akamwigisha dimo udukorwa two muhira. Muhira mu two rugo. Muhira, ego. Koza amasahani. Ariko gukoropa. Aho naho uzosanga biri abantu uvuga ngo nk'abakobwa bigeme. Ariko mbega n'uno munsi uburuhuko buri kuba ikintu gusa? Oya. Oya. Uzosanga n'abahungu nabo ari abadimo bafise uburuhuko, nabo baruhutse. Ugasanga hariho abahungu dima badashobora badashobora abahungu gusa, abakobwa bari dima badashobora gukora, novuga ngo ibikorwa vyo mu nzu. Canke ugasanga hari n'abandi bana bafise ubuzima bwiza. Umukozi agiye mu buruhuko, dima afashe akaduga ruguru ngo aruhuke, ugasanga haje uwundi. Rero ugaca usanga abo bana n'abana bari muhira, soit ntaco bakora, ndavuga nk'abana mu gisagara, ugasanga ntaco bakora, ni ukurirwa kuri televiziyo. Dima umunsi wose, ugasanga ni ukuzinduka. Nta kintu bakoze. Dima nta kintu ariko akoze canke nta kintu ariko arifasha, sivyo? Ugasanga umunsi wose, toute la journée, yicaye kuri televiziyo, ntaniyumvire mbega none niki jewe nokora. Ariko no bintu sinzi yuko rero ubwo buruhuko, nubwo baba baje kureba amateleviziyo canke uko kuntu bafasha abana kugira abakozi bagende ruguru bakaza gukora udukorwa tumenye, none ivyo hariyo, bon, hari ikintu vyokora kugira ngo umwana agire ico yifashije wenyene. Nagira ngo umwana agere muri vacances, nk'aba dufate nk'uri aba bakuze baciye ubwenge, arashobora kurondera nk'akantu akora kugira ngo mu kw'icenda hageze ishuri ritanguye, ashobore kwigurira ikaye. Déjà amakaye déjà yamaze kuzimba, akarondera akantu yokora gatoya kugira ngo basi asauve abavyeyi. Bon, ego. Ego, nawe koza amasahani, gukoropa, ego, umuvyeyi araryoherwa abona kuko amufasha akazi ko muhira. Ariko hari ikindi kintu nyene uri umwana uvuga ati: "Ndaciye ubwenge, ndamaze gukomera," surtout nk'aba bo muri secondaire, arashobora gukora n'utundi tuntu tubayabaye, akaja mw'isoko kudandaza, ou bien akaja mu tuntu nyene twinshi yokwitoratoza nyene, mugabo tumuha amahera, canke agakoresha inguvu ziwe kugira ngo agire ico afashije abavyeyi, nko kwigurira utu uniforme, amakaye n'ibindi nyene, ama minerval, ugasanga araje premier trimestre yose, ayindi abavyeyi bakayimurihira. Utwo tuntu rero ntago twovuga ngo boba bagiye ngo gufasha ngo koza amasahani abavyeyi gusa. Oya, simbona yuko ako kantu kaba gahagije, sinzi. Ego. Ubwenge nandi ngerageje nko kukunganira. Hari abana uno munsi, donc du moins, ni ukwirirwa muri nko nariko ndabivuga. Ariko uramenya ko hari abana nabo nyene uba usanga amuhira batama amahera babuze, ivyo kuvuga ngo ndagiye kwironderera amahera y'ikaye, canke ngo dima nzoronka amahera yo kugura uniforme. Aho ugasanga ndabivuze muhira ngo iwabo abana batishoboye. Ugasanga muhira iwabo byose barabifise. Kuba abana batishoboye nabo ni vyiza cane kuraba ku mwana aciye ubwenge. Mu bisanzwe troisième trimestre igenda guhera yarateguye est-ce que Ico azokora. vacances yanje izogenda gute? Uno munsi hari ubuntu bwinshi umuntu yokora, agatuma aronka udufaranga dukeyi, canke agatuma, novuga ngo aronka utwo dukeyi nyene two gushobora kugira ngo azoshobore kwigurira amakaye. Hari n'abo usanga abavyeyi badashoboye kubibagurira, ariko ugasanga dima arashoboye kubikora. Tukaba tubona abana bikorera utw'iwabo, usanga baronse amahera y'ikaye, baronse amahera y'ibikoresho vyo kw'ishuri. Ndavuga nk'ubuzi butandukanye no munsi, ku bana batishoboye canke, bon, ku bana usanga badafise uburyo bwinshi, hari ubuzi uba usanga bakora. Ndavuga n'umunsi akiyumvira akavuga ati: "Uno munsi nanje ndagomba kugira ico nkoze," akanovuga ngo akaraba nk'ahantu yorima. Uno munsi hari ibiterwa binyaruka gukura nk'irengarenga, ugasanga. Ariko arima irengarenga kandi ibintu ku kamera menshi cane. Hako umunyeshuri yoguma muhira yicaye kandi ashobora abona ashobora kuronka amahera, kandi usanga bitazimvye cane. Ashobora kuronka ayo mahera yo Nta mutahe munini bisaba. Bisaba. Wewe ukira kuba gusa ufise ahantu uzobikorera, nubwo wahakotesha. Nubwo uwo mutahe utoba uwufise, ukabwira gusa umuntu ubona ati urya muntu arashobora kumfasha, ukamubwira ati mfasha aya mahera ndayakoreshwa, n'undi umwana w'umutima arashobora kwizera akayaguha. Akakugurana. Mfasha aya mahera ninunguka canke nibyakunda nkaronka ico ndonse, nzoyagusubiza maze kuronka iki. Urumva ko haba ari umwana w'ubwenge yiyumvira kure, avuga ati aka kantu ndakabyajije umusaruro kazogira icyo kamfashije imbere. Urumva neza ko aba yumviriye neza, cyangwa hariyo n'ababikora hagati bari mu mashuri nyine kugira biga, akavuga ati none jewe iki gice ca kabiri bizogenda gute? Akiri hagati avuga ati examen nzaba ntazikora, bizogenda gute? Reka nsibire indwi yose kugira ngo nzogire icyo nunguka, hama nzobone gukora ama examen neza. Urabona nyene ivyo biziyumvira ba bana usanga avuga ati none jewe naguma nicaye ndeze amaboko uko, nimba azobimpa? Nuko nyene bimeze. Nukuri umuntu nimba azobimpa akaca agira iyo shaka. Rero nkuko bariko babivuga, nk'abo bana usanga bafise abavyeyi bishoboye, sinzi ico baca bakora kugira ngo babaze gufasha abavyeyi amasahani aca. Ushobora kutoza amasahani, kandi kwabo abana usanga abavyeyi baba bifise. Burya ubumenyi ntiburi kw'ishure gusa. Oya. Ushobora kurondera utundi tuntu wiga. Ndavuga hari ibintu byinshi byo kwiga aho hanze tutabisanga mu ishuri. No munsi urashobora kuja kwiga icongereza, indimi. Ugasanga abantu bariko bariga indimi, kuko mu ishuri urazi ko twiga indimi zine. Zine. Turiga novuga nk'igifaransa, icongereza, Igiswahili. canke twiga igiswahili, N'ikirundi iwacu. Duma ego. Ariko ngaho uzosanga mu ishuri utavyiga neza cane. Ugasanga rero nk'uko umwana uvuga ngo iwabo Babishoboye. babifise, babishoboye, saba amahera abavyeyi uje gutangura kwiga izo ndimi, canke wiga ibintu vya informatique. En fait hariho utuntu twinshi ushobora kwiga. Urumva ndafise umugenzi yashoboye muri doma wewe, ariga, aravuga ati je ngomba nkore donc formation zo kwiga ubu plomberie kugira ngo ndabimenye nyene. Plomberie. Kandi mw'ishuri sinavyo yigira. None ivyo Yigira ibindi. plomberie hajya bisigura ariko nka uriko uradukurikirana canke jewe atavyo naho urabasha, plomberie ntaco nzi. Plomberie ni naryo abantu bakora mu bintu baja gukora mu vy'amazi. Sivyo? Baba donc aba yabaye aba yabaye Amahobine, amahobine. Rero bagashobora kuyadepana neza, ibintu bikamera neza. Rero nizo formation yagize. Hanyuma mu nyuma arambwira ati je naravyigiye, bon, ndandiga izo formation, hanyuma ubu ndose akaraka ndagenda. Ibaze rero. N'ubu habaye nka panne muri quartier, numva kubera bazi ko navyigiye canke abatazi, Baramurondera. ndashobora kuja nkavuga ati je naravyigiye, mumpe akaraka, asanga Urumva ko arakoze, aronse amafaranga. Iyo vacances itayifishije ubusa. Déjà ubu hari ama association ariko agenda abikora neza, ugasanga barafise ibintu byo kwigisha imyuga itandukanye, gushona, kubaka, ibintu nyene byinshi nyene. Ugasanga umuntu agiye kuvyiga muri vacances araronse ico yimarira, nkuko wari ubivuze, akaronka akaraka nimba ari muri quartier. Urumva ko abanse amarira abanyagihugu canke abavyeyi biwe, nawe nyene akagira ico bimufashije. Urumva ko vacances iwe itaba yamupfiriye ku busa. N'ubundi. Ego. Rero en fait nico nyene. Uno munsi kandi hariho n'abana uzosanga bakiri bato, beni, ugasanga bo ntibariko barabona est-ce que vacances, ugasanga bo no kuvyuka baraba televiziyo, canke ugasanga bo ni kwirirwa nyene muhira. Ndimo ndashobora kubwira nk'abavyeyi, uno munsi hariho ama club menshi ushobora gutwaramwo abana batoyi, bakabigisha Icongereza. n'ibindi vyinshi, gusoma ibitabo, Gucapa. En fait, utuntu twose. Utugenegene. Rero ugasanga umwana akuze afise don iyi, donc bakamukuriza. Bakamukuriza. Bikagenda En fait neza. abavyeyi barakwiye kumenya yuko nabo barafise uruhara runini, kumva yuko umwana wanje uno munsi arahejeje, si uwo kuguma kuri televiziyo gusa, si uwo kwirirwa muhira gusa, no, ahubwo mwondere club yojamwo aje kwiga. Urumva ko n'uwo mwana, uretse ko yari akuze, yarashoboye guca ubwenge, ariko ati agiye kugira formation y'iki kintu. Uno munsi. Umunyeshuri akadukurikirana, ashobora kuba atari formation ya plomberie, Akaja mu Formation minsi yumva nyene, yumvamwo nyene, akumva donc iki kintu kigiyemwo kizogira ico kimfashije muri avenir. Hari ikintu none maze iminsi ndaba, iyo ndakigezeko umutima urandiye, iyo urabona ko kino kibazo c'amabisi iki harya hantu tuba dutonze rero, ugasanga umubebe muto, nimba ari nka 8 ans, 9 ans, 10 ans uko, sinibaza ko ubita ko yoba arimo, ko ntabwo aba araca ubwenge, umubebe muto nyene w'umukobwa canke w'umuhungu, ugasanga kadanaza ivyema, ugasanga ariko adanaza amabosada, amazi, yiyumvira kuri barya bana: eske umwana basi yoba ariko aca ngaha angana nabo? Ntashobora kubona ati umwana turangana, reka nanje nkore ikindi cotuma nanje donc ngiraho nigejeje, kuko 100 se basaba igura iyo rigiye. Rero umaze gufata 100 ukarishira mu kintu, kirazana ikindi kintu. Mana, ni ukuri ndasavye umunyeshuri wese yoba ari mu buruhuko ataco ariko arakora, ni ukuri, kuko iyo nibutse barya bara ndumva mbabaye cane ku mutima, kuko usanga jewe ndamuzi ubwenge, ndicariye ntaco ninona, papa azogura minerval, azogura amakaye. Barya bana nundi bageze ko ndumva mbaye mu mutima, ni ukuri. Nivyo. Kuko n'ibintu bidatahutse kumva yuko umwana nk'urya. Kandi bazi yuko umenyereye kubikora ukiri muto, mu nyuma hazogera aho ukura, uheze amashuri, unabona uno munsi ubuzi buragoye, ugasanga twa tuntu wagiye uriga mu tuvacances Two turagufasha. twagugujije, uno munsi urashoboye gukora akantu k'iwawe karateye imbere. Bien Kuri iki sûr. utuntu uvuga ati jewe sindi kw'ishuri gusa, nimba ndi mu mwanya w'ishuri ndize neza, ndamenye, hanyuma muri vacances naho, vacances yanje simwe kwicufisha ubusa, ndaba akandi kantu nkora. No munsi y'abana baruguru, ayo maformation peut-être bagiye. Ruguru bo mu mitumba, amaformation ahantu byo turavuga ngo amaclub batavyo bafise, sivyo? Ariko uwo munsi hariho utundi tuntu nawe nyene yokora kugira ngo Tukamuteza imbere. tukamuhesha amahera canke tukamuteza imbere canke Ruguru tukamuhesha amahera. Ibintu byinshi birimbuka, amavoka, ibiki, ivyama byinshi birimbuka. Wanashima Beni ashobora kuba atahafise arima, akagira icitwazo ngo je ntaho mfise ndima, ndima nta tongo muhira dufise, urumva? Ariko menya ngo hari abantu bafise amatongo, genda ubarimire baguha amafaranga. Kandi urazi amafaranga yo ku munsi usanga yarwaye nk'amahera angana uku, ugiye kuyabika ku munsi ugasanga ufise amafaranga menshi. Muri ayo mafaranga nyene ukaca wiyumvira nk'utuntu wokora hariya bakunda, ukaca udukorerako, canke ukayabika, hanyuma vacances iheze ukamenya ati nkwiye kwigurira akanaka. Voilà, ndashaka kugura uniforme canke ikirato, amakaye, nubwo yazimwe, ati abavyeyi murabona rero aho nakoze ngejeje aha, nimugire namwe aho muhera kugira ngo nanje ngire ico, donc ndabe uko noja kw'ishuri. Abana baruguru bafise nabo nyene iyindi opportunité y'utuntu bokora. Bon, si kuvuga ngo nuko ngo bataba bameze nk'abo bino mu gisagara baje kwiga muri oya, mugabo barafise utundi tuntu bokora. Utwo byaba bivuze kurima, ukarangura amavoka ukadandaza, ukarangura ibintu vyinshi nyene, cyangwa ugakunda ugakorera umuntu nkuko wari bivuze, akaguha amahera. Mushobora kuba mubayeho ukuntu kudashobotse nyene, canke mukaba mubayeho uko nyene ukuntu mwishoboye muri ruguru. Let's go. Mugabo abana ba ruguru tuza twumva batubwira ngo twakoze ntabwo dusubira, none ntabwo umwana wa ruguru ntabwo. Tima, ntibwo ndavuga. Ariko kuko abana ba ruguru usanga kenshi batanguye umwaka vraiment, ugasanga batanguranye ikaye zibiri uribaza ico kintu. Usanga trimestre yose yinze ihera agiye arakoresha izo kaye zibiri, cyangwa ugasanga umuvyeyi agera amungoreza duke duke, Kandi ugasanga nta sacoche atwara kw'ishuri, uniforme zambaye Ibintu biravunana mu mutima, iyo biravunana mu mutima iyo ugiye kw'ishuri ubona abandi bafise amabrouillon bonona, ejo yayitaye bamuhaye iyindi, or que nawe ufise zibiri. Hari n'abari batabitaye bati kubera ko ushobora kuba mw'ikuru y'iwanje n'iyindi kuru, sohoka haza, usanga arasohotse. Nico kintu abarimu bakwiye kukirabako cane, kuko ni ikintu kivuna imitima y'abana baba batishoboye. Ntabwo ari bo baba babikoze, ntabwo ari ubwabo, mugabo nyene hariho ababikora ku bw'ubwabo, none bakamuha amakaye akayagurisha. Abana nk'abo baba nyene abana b'ibigaba, nta namwe habura ibigaba. Rero ni ukuri abo bana baba bameze uko baba bakwiye kwitabwaho, bumva ko baba bakoze uko bashoboye kose kugira ngo nabo bashobore kuba boba bari ku ntebe y'ishuri nk'abandi bana. N'ubundi rero en fait nico nyene nariko ndavuga, kumva yuko nyimba ndi muri vacances uno munsi, ndakeneye nanje kugira ico nifashije, ndakeneye nanje kugira ikintu ndahungura. Amezi 2 si make ufise ikintu woba warahakuye muri iyo vacances, ufise ibintu woba warize, canke ugasanga nyene. Ni ba bana duma ugasanga nk'uvuye muri iri shuri ugiye mu rindi shuri, sivyo? Donc wimutse. Ubimutse mu rindi shuri nk'uko aba bisanzwe bimeze. Rero ni vyiza yuko ushobora gutegura uwundi mwaka, ukavuga nti vacances. Nimba jewe uno munsi ntashoboye, no vacances ntashoboye gukora utu canke ata kindi kintu, reka mfate umwanya ntegure uwundi mwaka, kuko vacances wopfisha ubusa. Genda urabe ibitabo vyo mu wundi mwaka, genda urabe Ugire ama amakaye. recherche. Yego, en fait wige comme ça uzotangura umwaka ata ufise expérience dimo y'ibintu wahakuye, ufise ubundi bumenyi. En fait biraryoshe cane, kandi bivuga yuko dimo hari abana ivyo batabikora muga, kandi hari n'abandi bana bitahuye, dimo bafise, ndavuga ngo bafise kubona kure, bashoboye, bashobora kugira ico bakoze. Ugasanga hari umuntu akubwiye ati: "Jewe vacances igeze ndafise ikintu nama nkora misi yose." Abo n'abana bo kubera ko akarero keza kandi n'abana bo Ubwo kumugira n'umugenzi. bo kwigisha abandi bana bagenzi babo, bakababwira nti: "Umfete uwo bigenza uku, uwo bikora uku." Ndimo nyene bakagira ico bafashije abandi, hama nabo bataravuduma bariko baradukurikirana batahora bagira ico bakoze. Ni ukuri. Canke bikutagaje. Bikubita gashe canke bihe akarorero ku bandi bagenzi babo. Baba hafi. Canke ugasanga bafise n'uwazi murabona wo kw'ishuri, ishuri ritanguye ugasanga umwana atondana ibitumbura. Voilà. Canke ugasanga nk'umwana abikora mu gihe c'ishuri. Azi ko Eske bikenewe. Eske vacances igeze aca akora ibimeze gute? Iyo mwana waciye ubwenge Rero cyane. ni ukubigirako akarorero. Ukamenya ati: "Jewe uno munsi nimba vacances ishobora guhera ataco nkoze," ukigira ko akarorero, abandi bana tukabigira akarorero, ukavuga ati: "Yadandaje ibitumbura, naje uno munsi ndashobora kugira akandi kantu." Urashobora no guteka ibyuma, ati: "Jewe nta kwibarabara ibyuma, nta hantu mfise nokora, nahabuze, ariko urafise uduhora dukeyi, dutore ushire kwibarabara utuntu abantu bakunda." Hari utuntu abantu bakunda, uduhe udufaranga, biteze imbere, bigende neza cane. N'abavyeyi barafise uruhara runini ku bana babo. Par exemple nk'ubu umuvyeyi wawe arabona ko ugiye muri vacances, en fait arakuretse, nimba ari iyo vacances arakuretse, uragiye gutembera, uragarutse mu kwindwi, mu kw'icenda usubiye kw'ishuri, aba agufashije iki? Ni ukuri abavyeyi bakwiye nyene nabo nyene bikubita agashi ko baba babikora, bavuga ati: "Eh, umwana ni ariko arakura, ndiko mbere agakura, eske nimba ndamureze uko azokura aje hehe?" Mbona umwana ico nimba ufise iyo butike, mujane, nimba ubona ko aciye ubwenge, arabizi ingene uko adandaza, arabizi ingene nguha kugira ngo uronke amahera yo kumuriha minerval, kumuriha amakaye. Nimba yo murima agukundiye, mujaneyo. Jewe aho nkura ivyo ndabagaburira nk'abana naha bigenda uko niyumva yuko bimujemo, akumva yuko yokurikiza ivyo umuvyeyi we akakora, azobikora. En tout cas, urumva ko n'abana bake abavyeyi bafise influence ku bana babo. N'abana bake baba ibigabo. Ego, ni Uri umuvyeyi ushobora guparvena ukigisha umwana, ukambwira ati: "Jewe ingo tujana uno munsi kw'isoko." Sivyo? "Ndabikora uku, bigenza uku." Nawe umwana aciye ubwenge, umwana w'ubwenge aravuga ati: "Wow, bwa bundi bigenda uku, reka nanje ndabikorere ko peut-être mu minsi iza canke mu myaka iri imbere bizogira ico bimariye." Kama nimba no munsi jewe ndi umuvyeyi, ndafise umwana yirirwa muhira, namuhaye umukozi. Urumva yirirwa muhira, sivyo? Ego. Nkaba mfise akazi ahantu kanaka, mbona yuko mpora nkoresha abakozi, fata umukozi umubwira ati: "Wowe genda uruhuke." Hamuhamagara wa mwana wawe, umwigisha ingene bigenda, azoheza ishuri yarugurutse mu mutwe, vya vyiyumviro vy'ubwana atavyo agifise, amenya ati: "Mama wanje nanje abigenza uku, nanje ndakwiye kubikora uku." Hama ku bavyeyi naho, nk'uko nabivuze tugitangura, babona yuko bafise uburyo abana babo birirwa muhira. No musi ari abana bafise biga muri primaire, ndavuga nko mu wa mbere gushika mu wa gatanu, gushika mu wa canke mu wa gatandatu, kane. Ubona ko uwo mwana ata kintu co kwiyumvira kuja gukora ibintu yokora, twabivuze, batware mu ma club, mubigishe bati: "Bimera uku, bigenda uku." Batware mu bintu kanaka, batware wese. Hariho Uburundi burakeneye ejo kuzogira abakinyi b'umupira babishoboye. Voilà, ukamujana n'ama groupe ahari yo gukina. Ndafise akarero gatoyi. Hariho duma urabona yuko no munsi abana barafise duma ico bashobora gukora, mugabo nk'uko bavyo nkora ko ndabivuga, barafise uruhara runini ku bana bawe. Bafise uburyo babatware mu ma club, babatware mu bintu bitandukanye, kuko uno munsi nimba umwana ukeneye ko azoba ikintu gikomeye, umuhera ubitangura hasi. kubimuteramwo akiri muto. Ego. No munsi rero igihugu carateye imbere, hari abantu bitawe, abantu bafise ama club atandukanye yo kurera abana, bakabigisha utuntu n'utundi. Rero abavyeyi bakwiye kubikorerako, abavyeyi bakwiye kumenya yuko ntaba ari wa muvyeyi ati: "Ndagiye ku kazi, umwana amusize." Namusize, amusigiye umukozi, arafungura saa bimeze sita. neza byose namusigiye kw'ishuri, yaramenye bigenda neza kw'ishuri, comme si ivyo birahagije. Oya, yige mbega n'ikindi nico kintu umwana nomukurizamwo kugira ngo ejo kizomufashe, kugira ngo ejo kizomuteze imbere. Ivyo biraryoshe cane abavyeyi babikoreyeko. Kandi abana iyo ubakurije neza, ubahesheje indero nziza, bitanguye muri ubwo buryo, bakora ari abana beza Ego, cane. ubuza ako kantu ko gukuza umwana amuhereye hasi kugira ngo azokure ngo afise aho azokwigeza. Jewe nibuka aga témoignage kari ko mu mama yari afise umwana mutoya, akaza aramubwira, yaramumva yamubonamo donc kaza perezida, akaza amubonye yicaye hasi bibi, nta perezida yicara hasi, mama akaca ahaguruka, akaca yikumura ivyondo, akaca yicara ahantu heza. Yamusanga yagize akandi kantu nta perezida akora ibi n'ibi. Akamuza n'utuntu twose kugeza aho akura yiyumva ko azoba perezida. Perezida. Ati: "Ndaraba perezida." Ako akahise karantemeze cyane kuko yuko yamuhereye mu bwana gushika kure, nta mu perezida akora ibi, nta perezida akora ibi, nimba abeshe, nta perezida abesha mama, nimba agize byose byose, ukumva yuko ata perezida akora, mu perezida aba ari sincère, aba ari ku murongo neza, ata kintu kibi yokora. Urumva yuko abamama, abapapa, abavyeyi murafise uruhare runini ku bana banyu kugira ngo bazogire kazoza keza canke bagire ico bifashije muri aya ma vacances batanga. Erega babahaye ama vacances bavuye kw'ishuri, ntabwo baba barungitse kwiga, kandi baba barungitse kwiga ubundi buzima, kuko bavuye kwiga ivyo kw'ishuri. Baba barungitse rero kugira ngo namwe mufashe mu gihombo c'indero abana, nabo babafashe mu kwiyungura ubwenge mu by'ubumenyi byo mw'ishuri. Urumva ko mwese muba mufitaniye ico mumaraniye ku bana, mumva muhurira hagati mwese. Neza cane. Rero iyo mubaretse, ufise akazi kiwawe, ugaca wigira ku kazi nk'uko bariko babivuga, umwana ukamurekera ngaho. Ntumenya ngo bigenda uku, ntumenya ngo bimeze uku. Yaryamye, yavyutse, yavukiye kuri televiziyo, niwavyuka ndakujana ku mazi, niwavyuka ibi bintu. Umwana bikuriyemwe, rero aba ari ubuzima bwiza. No uba ukeneye kuremamo ikindi kintu umwana wawe azovamo ejo, akaba hiwe hakaba heza. Ego, urumva ko rero abavyeyi bafite ico donc bafise inkomezi nyinshi ku bana babo. Ego, rero ni rimwe nk'akajambo ka nyuma tubwira nk'impanuro twogira nabo muri vacances, kugira ngo turi ku musozo wa kino kiganiro. Ndazi abo tuvugana n'abana baciye ubwenge n'abavyeyi baciye ubwenge, baza kudutahura. Jene jewe nk'impanuro noha abanyeshuri bakadukurikirana bari mu buruhuko canke abavyeyi bafise abana bari mu buruhuko. D'abord, uno munsi umunyeshuri, ndavuga ku munyeshuri yirirwa muhira canke ataritahura canke ataco afise akora. Nimba afise ubushobozi bwo gukora, nagenda araba utuntu akora. Nimba ata novuga ngo ata hantu araja kwiyandikishaho, ama formations atandukanye yatanguye, ntaraba agenda abikora, sivyo? Hari abanyeshuri nabo uno munsi bitahuye, nibabere akarorero keza abanyeshuri bataraca ubwenge canke bataruguruka mu mutwe, ngo babone ibintu bimeze uko mu buzima, twobigenza uko. Babigishe, babere akarorero keza, babereke, bababwire ati: "Ngwino ngo ubigenze uku, ubikore uku." Hari abana nabo uno munsi birirwa mu mabarabara bayerera, ngo kubera ko umwaka wose waheze tudatembera, reka dutembere. Ivyo ntibabireke, ahubwo bige kuguma bungura ubwenge bwabo, ubumenyi bwabo. Umwanya wo gutembera uzobaho mu gihe uzoba ufise ico wishikanyeko kandi uvuga ati: "Ubuzima bwanje narabukoreyeko." Abavyeyi nabo bariko baradukurikirana bafise abana batoyi canke bafise abana babo babona yuko bitariko biragenda neza mu gihe ca vacances, nibige ingene babikora. Abana si abakozi gusa, umwana n'uwiwawe. Mutware muri club yiga utuntu kanaka, mutware mu ma club nawe nyene asome ibitabo. Kuko igitabo, iyo umwana umukurije gusoma ibitabo, arahakura ubundi bumenyi, akamenya vyuma eske bivuga iki, akiga no mu buzima busanzwe, kuko mu bitabo uzohasanga hari impanuro, bakwigisha ivy'ubuzima. Vyuma babikore uko bamenye ingene bankandra abana babo mu gihe ca vacances. Ego. Ego, nkuko nene rero ahejeje kubibabwiye, n'ukuri sinumva ico norenzako, kuko ni ibintu bitahuritse. Iyo donc reka mpere kuri aba bana batagira ico bariko barakora muri vacances, ni ukuri tubateye intege, igihe kiracahari, vacances ntirahera. Mugire ikintu mwitoratoje, akariko kose uzokora, umenye yuko Imana iri kumwe nawe, kandi ndazi kazoguteza imbere, kazogera naho kagejeje kuri wewe, ku muryango wawe, ndetse no mu babanyi aho baye, kandi bazobona neza ko uyu mwana uciye ubwenge cyane. Tuyagiye, reka tubashimire cyane kuba mwadukurikiranye, mwumvise impanuro nyinshi, ndazi ko kandi muzozikurikiza, kuko iyo tuvuganye namwe turazi ko mutwumva. Reka tubashimire cyane rero, dushimire abanyeshuri batwumvise, dushimire abavyeyi batwumvirije, kuba mwadutije umwanya mukicara mukumviriza kino kiganiro. Nuko turabashimiye cyane, turabona bakunda mukomeza kugira subscribe ku bantu mukiri bashasha, kugira ngo muze ko mubone ibiganiro byacu, na commentaire, kugira ngo tubone ko mwamana natwe. Turabashimiye cyane rero, naho ubutaha, murakoze cyane.